Uwaga! Strzał! Krok do przodu! Uwaga! Strzał! Krok do przodu! Uwaga! Strzał! Krok do przodu! Uwaga! Strzał! Nie masz farby, grasz dalej. Nie masz farby. Uwaga! Strzał! Czysty, krok do przodu. Krok do przodu, panowie. Uwaga! Strzał! Znowu nie masz kurwa. Krok do przodu. Terminator. Uwaga! Strzał! A teraz poszło bokiem. Krok do... Po maskach celować. Uwaga! Strzał! Nikt nie dostał? Uwaga! No panowie, jeszcze bliżej. Wycelować. Uwaga! Strzał! O! Celować po kolanach albo w maski. Uwaga! Strzał! O! Jest farba! Czysty kolega, żółty, czysty. Dobra. Tak jak teraz, tak? Aha. Dobra, uwaga! Strzał! Jest farba. To co, jeszcze raz? Dobra. Jak głowa? Słuchaj, a tu wszystko złapie tą kamerą? Wycelować. Uwaga! Strzał! Krok do przodu. Uwaga! Strzał! Uwaga! Strzał! Krok do przodu, panowie! Uwaga! Strzał! A, dostał w główkę. Uwaga! Strzał! Oj. Uwaga, panowie! Strzał! Jest farba. Dasz radę, chłopie! Ratuj honor! Uwaga! Strzał! Dostał maskę! 2-0 dla czerwonych!